Kailan pa siya naging bakla na? Ispi bakla. Sino? Ispi bakla. Sino? Ispi. Ay. Ah! Bakit? Sige, mag-color ka lang doon, oh. Sige nga, pakita mo nga kanano paano mag-color. Sige nga. Tapos kanta ka rin. Basla, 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 Sinong bakla? basla, basla, Sinong bakla? basla, Ha? basla, Ano? basla, Sinong bakla? basla, Sino? basla, Sino? basla, Sino nga? basla, Ay, hindi ko maintindihan sino. basla. Ay, ewan ko. Ito basla tayo. Nice. Ano pa si Spider-Man? Basla, Lola. Ito basla, Spongebob. Joke lang. Joke lang. Joke lang, Spongebob. Friends mo ba sila? Good siya. Good. Mom, what should I do this in? Di mo matutulog ka? Dito. Hindi pa? Dito. O, dyan na naman. Huwag ka kasing... Ay na. Tapon ko yan. Okay, ito. O na, huwag kang mag-color dyan. Marami kang coloring book. Ba't dyan ka nagko-color? Ito. Here. Violet. Sino? Tsaka pink ba? Dora Basla. Okay? Kita mo car ni Lolo kanina? Ha? Wala? Cordula. Tura, oh. Andin? Jangan dan papa. Ha? Dan papa. Say hi. Hi. Say hi, Papa. Hi, papa. Kamusta ka naman dyan? Saan ka? Jangan, papa. Papa. Wala si Papa. Isa. Nasa work. Isa. Saan si Andrew? Yoo! Oh no! Isang batang tabachoy! De. Anto ka na? Ha? Oh, smile. Hindi kita nak... Oh no, dito na monster! Monster! Ano? Oh! Monster! Oh! Monster! Monster! Oh no! May monster! Oh, monster! Nine. Ano, hindi pa tapos. Tapusin mo na. Say hi, Lola. Banda. Say hi, Lola. Sige na. Oh, para makita nila. Kita ni ni Tita Odette. Mismo si Tita Odette? Ito din. Saan si Tita Odette? Wala. Saan? Mwah. Wow, kiss mo din si Lola. Kiss mo din. Mwah. Kiss mo din si Lolo. Mwah. Say, I love you. You. I miss you. You ka lang ng you. Sige na, bye-bye na. Padala Bye-bye. natin. Say, ingat kayo. Hello. Love you. Miss you. Flying kiss. Isa pa. Dahan-dahan. A is for Apple. B is for Dog. ball. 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 Wala, padala.